Te yol, git o yoldan. İsaya 30-cu baş, 21-ci er. Bir kimsä şakalaşarak demiş: Açan Hristofor Kolumb başladı yolculaa, o bilmäzdi, nereyi gider. Açan etişti, bilmäzdi, neredä bulunêr. Ama açan evä döndü, bilmärdi, neredän geldi. Hepsimizin var zoru bir yardımcıda, angısı söleyecek, nereyi gideriz. Diiştirelim mi erimizi, osa diiştirmeyelim mi? Girelim mi eni iş erinä, osa girmeyelim mi? Çekettirelim mi ilişki bir kimseylän, osa çekettirmeyelim mi? Ama var bir ii haber. Eer sän yalvararsan Allaha, O seni götürecek, açan sapacan yannış, O çevirecek seni dooru yola. Te üç olay, angısınnar aşırısı Allah bizi götürer yaşamamızda. İlk. Akıllı insannarın nasaatları aşırı. Başka insannar da geçirer o zorlukları, angıları geler senin yaşamana. Bibliyada yazılı: Aklınıza getirin sizin öndericilerinizi, angıları nasaat ettilär sizä Allahın sözünü. Bakarak onnarın yaşamalarının sonuna, onnar gibi inancı olun. Çıfıtlara kiyat, 13-cü baş, 7-ci er. Senin işin mi daalêr? Lafet arif adamnan, angısı becerer götürmää büük firmaların işini. Yaşamanda sorular mı var? Taa yapmadan yannışlık, istä yardım. Arif Solomon demiş: Fikirsizin yolu ona dooru görüner, ama akıllı adam sesirgener nasaatlara. İkinci olay. Dua aşırı hem Kutsal Ruh aşırı. İisus Hristos dedi: Benim koyunnarım sesleerlär Beni. Onnar tanıyêr sesimi hem ardıma gelerlär. İoanna 10-cu baş, 27-ci er. Prorok İsaya yazmış: Kulakların senin işidecek ardından gelän sesi. Te o yol, gidin o yoldan. Varsa zorun koruntuda, ozaman bil, ne deer Allah: Kahırlanmayın bişey için. Ama hertürlü duada hem yalvarmakta açın sizin istemeklerinizi Allahın önündä. Filiplilerä, 4-cü baş, 6-cı er. Üçüncü olay. Bibliya aşırı. Apostol Pavli bizä çaarêr: Hristosun sözü erleşsin sizä taşkınnıklan. Bir yazıcı demiş: Bibliya Allaha deyni, nicä bir doktora deyni eldiven. Allah işleer Bibliya aşırı, ani dürtä bilmää deyni senin kalbini derindän. Bunnan isteerim sölemää: oku, bil Allahın lafını hem kullan onu yaşamanda.